Membru Parlamentu Nasionál tenke sukat liafuan bainhira ko'alia, hodi evita hasai liafuan maldade hasoru ema seluk. Deputadu husi bankada CNRT, Gabriel Soares, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira loron 21 fulan Novembru tinan ne'e. Tuir nia, membru Parlamentu Nasionál, demokrasia ne'e katak livre atu espresa saida de'it, maibé tenke iha limitasaun, tenke ho étika, no labele hasai liafuan maldade. Tanba ita ko'alia kona-ba kestaun manifesta solidariedade. Ha'u molok atu to'o ba ema seluk nia nasaun, ita-nia nasaun própriu, Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ita iha kultura, ita iha lisan, ita ema fiar-na'in ba igreja, ba relijiaun hotu-hotu. Ha'u sente katak ita ko'alia kona-ba kestaun solidariedade, Timor ne'e nakonu ho nia lisan, i nakonu ho sentimentu solidariedade. Ha'u hakarak fó hanoin de'it ba iha meza, demokrasia hatudu hanesan ne'e duni. Timor ne'e opta sistema, ita-nia maka Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ita iha ne'e iha 65 deputadus. Ha'u ohin ha'u konta ba konta mai, iha ita-nia inan-feton sira 20. Iha mane kala 45. Demokrasia livre ita atu espresa saida de'it. Maibé husu, ita-nia, tanba tuir ita-nia kultura, mak ida-ne'e. Ita hatudu liman normál, maibé labele hasai liafuan maldade. Liafuan ne'ebé ke la merese, ita hanesan segundu órgaun da soberania, ita hasai iha uma fukun ida-ne'e. Uluk iha esperiénsia, señór deputadu Aniceto, hanesan mós prezidente lutu ne'ebá. Ami hanesan opozisaun mós ami kritika, ami protesta. Maibé seidauk iha liafuan maldade ida mak ami hasai ba prezidente Aniceto. Mak tuur hela ne'ebá. Kritika, kritika. Ami kritika maka'as. Maibé liafuan maldade ami seidauk hasai. Hanesan hatudu liman asu. Satán agora hanesan ita-nia inan i feton ida, Timor nia oan. Foin daudaun liu ba ita kongratula, tanba pela primeira vez feto ida ba tuur hanesan prezidente do Parlamento Nacional. Ida-ne'e maka ha'u sente triste uitoan. I ha'u manifesta ha'u-nia solidariedade ne'e ba inan-feton sira-ne'e. Señór eis-prezidente mak tuur hela ne'ebá. Ita bele. Ami uluk 21 pessoas. Ami kritika. Dala ruma sira, mas seidauk liafuan tolok ida, maldade ida ami hasai ba satán mane. Agora ida-ne'e apalagi feto. Bele, ita bele ko'alia, bele diskute. Maibé evita liafuan maldade ita hasai uma fukun ida. Tanba ita mak halo lei, ita mak sei fó ezemplu ba iha ema hotu-hotu, ba sidadaun hotu-hotu. Oh, sei, ha'u rona uitoan ida-ne'e. La'ós korrije, la'ós kestiona, maibé ita fó hanoin ba malu. Ha'u sente ha'u-nia preokupasaun mak ida-ne'e. Ita hotu sei iha ne'e ita rona. Sa, iha ne'e ha'u konta 20 pessoas ba inan-feton sira. Inan-feton sira hamutuk 20. Ita labele abitua ho kultura hanesan ne'e. Diskute ne'e, diskute duni. Diskute. Hakilar malu la problema, maibé evita liafuan maldade. Apalagi temi lia. Deputadu bankada CNRT ne'e rekoñese, durante oitavu governu, mosu krítika barak, maibé nia parte seidauk hasai liafuan maldade ba ema seluk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.